Анна Жегусова, Василий Старостин. Доксона пистыга. Да, сахау сирин карачулера, бу инкюну бага сэхэгэ хайвлэвэ полохтахыт, ол курдук жюлир сэбэга тылы бэрэ. Ай, билайте бит, олох, ага, кахан бэбэтін кюбэккэлэр иден олох, кэтэхэ, кюйтэ, олор бутым, олох, жэрдэу чэй бо, тюмэк түр точка болла. Онотан бэрэ, билайте бит болу да, бэйл бэхэгэ бо, хотугу народ тарагаях санах народ туринкулерин юртайчи Мария Жарницкая сюз сыла болбы де Мария Яковлевна Жарницкая кине этен турар бо Хүрдәк ғырақан үнкі бұд дәдіне ағаяқ бұ мүнітегер кейден да біл үнкілерге хореограф олақ тоқ пар бардың күйіғын күрдірер үнкілер дензіп, онан бұ үнкін ұлан бүгін еғе тоқ пар бұ бәлімнен меккетін бұ кемнерге репетициялабы күдін, ол бастан көрін барын соғы бұдын, ол соғы бұдын бүгін олақ атынлық профессиональны көсті бүтті барыты бұ үнкіге бар, онан олақан мақталы еғе. Мақтал үшігей байтық күтір орылы бұд. Василий Старостинға мақтал Чукотска үнкі ұстық дегенен жақчы. Оны бұл үнкі кембегер кене музыкальне сопровождение бұд тұнағды ғол бол бұдта олыс үшігей. Отдельное спасибо вокальне и инструментальне группе. Фольклоры түгер өйретелді бұд үшігей материал бар. Онын болығына ГИБДД-ді үлігі біле сүріозіне ең бай дияны атшы Үшвей байтық үнкілетін, бұқырдық әмі қылабыны бәйіғдіні ұрғытын үнкілетін сайынлара қалырығы дергіт ол үшігей. Мақтал. Мақтал. Изабелла. Гибады дөл әйттір мұнды күрігі болды. Аджақайдақ ұлық ұсты көлі бар бұда бұ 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 Хәп, онын Чукотска үнкі қолабыры бұ қатугу үнкілеріттен, қатугу народ көріндеріттен бір ұстықтары болар болар дейді. Онын бұ Вася үші байдық Аняны хореографиядығыр олық үнкілеттен барын сыннятан ұлар дейді. Он түкәй үші бай. Үші бай әді тұқтен болар біле. Қарыстан үнкілеттен, қарыстан партнершадан, қарыстан бәді білін үнкілен барын өсі үкістің берін барын олық Анялық бұрыста таба сүрінен барды дейді. Чей, молодежстер. Аллах учей. Я Джулию Сибага Улахан Махтал, Анна Василий Аленага Атару. Жәте күрдік, Анна оны Василий үнкілерін көрді бүйт, олыс үшігей үнкі. Жәсташы инспектор барыларын бұрабыланы бербеткілер әбет болағына, жәкені үнкі бұрабыланырғар барытығар Василий араға бұ иккенелерінің ұстыда өреп бет бұғыла. Жә, отөте интервьюгудың барын көрін ағырды бұт әп, ән олық соғы бұт ағайтын жә, туақ күхәмей Аня меха как чистый лист каляди. Бачи инкюри, бачи ханда бробала батах. Хагачил, дистака хая в этом деле. Хагачил конкуря в этом деле. Он как себя дивит. Ол хаян, он ол тоқ студенты, хыжанда ханда инкюря бета хая в тақтары. Меха вообще с нуля юреттим. Басты класстан кроону тарыгуту. Олин үлебіт төстіл бәқі, білейін бұл мен народны үнкіні тоғын күреттім де, просто кенеға білейін основаны әді. Білейін народны үнкіттен өренен әді кене. Қада қамынарға, элитін атаған арарыға үнкіні өші үшінді білерге. Жәйін түйін, бұл білейін, үшіл әйттаққа шоковай хастаяне атын тағыстың да. Ох, атақтарым тақса ліктер бе, мен тағыстым деген күрдік, потому что, білейін да ана атағы мәтейім өшін аты жар, олын әйлі тұлы-тұлы өңкілетім. Және не күрдік, ата? Жағал ғы бар ғы білімген? Оттың әпекелі бача ғаламыр ұжы түген көрімірін бейдер ағыр болақ бітте. Василий, онтан жа бұ, үнкіні тұрорам барангын, туғады бұқылы бір бұ, салғы тұрорарғар, бұланнар балыларды. Әлбәқ, ұжы программа тәкенені ұжы қаян бірем тұрар. Анысқын жерлеға барнай көп арбейқа ұжы. Өзіне деле танцы народов мира деген программаға өзі бе нөмір бірем неге жабыт қырылған. Бейіғы бұнда көті тоқ үлі дейді. Командынай помыштақ бе. Мен оғылырым, өретір оғылырым бәлірім. Мәнді Мәнді Вика Яковлева оны, Настя Скрябина бұл. Анені мен түт қиы бар, жүші өр бар көміліс біттірім еқі. Бәмін бірі оғылырым өте ұладылар. Бартан де командынай үлі ләп. Анна жекі жекі ән әйгін бұл мәнің чөші ең тағарғы әлбәқке үлелес бітті. Атын, блин, ханатыр.
А так, Васильем бир движение лере, хорошо упражнение лере, мужской бату кидер бите вид. Он там как три жагал бите оказывается. Манна был он себе вид деньги кордовли. А то манна к инкулю хиджен кордок не эйген, кандану будет сад, а на инкулю бите реки хиджен кордбете жигине. А то вообще манна караханым бир битимим доллар, манна бу проекта кторга вообще блюем в это. Я хотел, и никитин сетилер барабута, а на гаскабире в титенже курях пицца, галанар.